Ei Zomite pen Topa thupha ngah napi bang hanga thupha pen khong thei lo hiam? Bang hanga thupha pen kizom suak thei lo hiam? Thupha, Topa thupha a dal thei thu pawlkhat ngen ni, nam nga ngen ning. Bang hiam cih leh hih lai pen article tuamtuam at, GS Pau at pana kiletkhia hi hi. Nambat khatna, thupha, Topa thupha a dal thei thu pawlkhat a khatna pen ciampelna in khaktan thei. Ciampelna i cih pen mi pawlkhatte a pianthak cil lai un lawp uh ahih manin Pasian na sem dingin na kiciam ngei uh hi. Ahi zongin sum bek ngaihsut luat manin ciampel uh a, leitung na sem uh hi. Hih dan mite pen bangbang a sem uh zongin mavang thei lo uh a, mabing kawikawi uh hi. Pasian na a semsa a tawpkikte zong Pasian in a nuntakna laksak thei hi. Tua ahih manin Pasian tungah kiciam i piak ma-in limtak ngaihsun ni. I piak khit nak leh lah tangtungsak ni. Tua pen Topa deihna ahi hi. Thuhilhsia a lian 5 a neu 4-na ngen hi. Pawlkhatte in zaw thu ah, sum thu ah, leitung vai ah ciampel thei uh hi. Hih in zong thupha ngahna tampi tak hong dal thei hi. A nihna, kitenna siangtho lo. Mi pawlkhatte in kitenna pen lawmte kiteng ta ci-in vanglakna khawng nei thei uh a, siangtho kitenna pen hoihtaka ngaihsut ding ahi. Topa mai-ah, mipi mai le Topa mai-ah kiciam ahihna thu phawk lo thei uh hi. Kitenna siangtho lo cih pen Pasian in siangtho kitenna deih a thupha pia hi. Mi pawlkhat pen siangtho nawn lo napi biakinn ah siangtho kitenna deih teitei uh hi. Biakinn ah kitenna pen vang khatin ngaihsun uh hi. Hih dan gamtatna pen Pasian mai-ah kihhuai mahmah hi. Nupa kiten ma-in a kimalep khawl kitenna a siangtho lote Topa in thupha pia lo hi. A bangkua sung uh mavang thei lo hi. A tate uh cidam thei lo hi. Amau uh nupa mahmah zong kimuangmawh thapai den uh hi. Numei pasal vai-ah a thangtat mite a suan a khakin thuak thei uh hi. Ci le sa nopsakna pen pum tawmvei sung bek mah hi a, ahi zongin a nguk pen khang tampi sung kikhom thei hi. Hih pen khangsak ding ngaihsut ding thupi hi. A thumna, a thupi sumna, khen thumna, nu le pa khitui. Nu le pa khitui pen i theih teksa mah ahi hi. Kawl Sia Do Khup in zong tamveipi tak ngen khin hi. Kawlte in nu le pa khitui malkhat pen tate in a khang khat sung khom ci uh hi. Nu le pate pen i leitung pasiante ahih manin amau lungdamna khitui in tate mavangsak hi. Tua mah bangin amau khasiatna khitui in ngu nei a mabingsak thei hi. Mi pawlkhat in pianna nu le pa khasiasakin khitui luangsak uh ahih manin bangbang a sem uh zongin mabing kawikawi uh hi. Pasian na a sem uh zongin lawhcing tuan lo uh hi. Sum le pai a zon uh hangin zong mu tuan lo uh hi. Suangkhuk suangdum ah a tuak uh zongin tuahpha thei lo uh hi. Gamdang a pai uh zongin sum nu sum pa lam tuan lo veve hi. A dam sungun kamsiatna in bukhuk hi. A lina, mite khitui pen ngu nei mahmah hi. Mite khitui luansak lo thupi hi. Mi tampite lungkim loh luatna le khasiatna in ngu nei a, tua in i ma hong khak thei hi. Naupang no khat i khitui bek nangawn in ngu nei veve hi. Makai pawlkhat in amau thuneih hun sungin midangte ngawt bawl thei uh a, hih pen kuama khasiat theih hi zenzen kei, keima thuneihna hi ci thei uh hi. Ahi zong Pasian pen mizawng daipam meigong tangah pilna niam le mi thanemte le naupang note lamah a pang den zaw ahi hi. Hih mite ngawtbawlna, netnepna le khasiatsakna in ngukhal tawh kibang a, tua in i ma hong khak thei hi. Mawhna a nei lo i tu i tate in zong na thuak lawh thei uh hi. Tua ahih manin ei tavuan neih sung, ei thuneih sung, ei tihtheih sungin kuamah khasiat thak khak het loh ding thupi mahmah hi. Khen ngana, nuntak laivuanna ah kikia. Ei mi a tamzaw pen sumbawl napi bang hang khom lo. Ei mite in hauhna, nopsakna pen pua zo lo ci hi. Hia kinaktel mahmah hi. Pasian in mikim tungah daupai deuh hun khat le mavan deuh hun khat hong pia thei hi. Tua hun sungin bangbang i sem zongin kilawhcing lel hi. Kuamah in zong hong langpan zo lo uh hi. Hih hun sung pen nuntakna laihuan hi nginge ahih manin kidophuai deuh mahmah hi. Kiphatsak ngamhuai het lo hi. Hih i nuntak laivuanna ah a zote daupai suak uh a, a kiate ahi uh leh daupai nawn lo uh hi. Zomi tampite hih laivuanna ah a kikia hi, hi thei kha ding hi. Hih pen man mahmah ding hi.